Partidu opozisaun iha Parlamentu Nasionál kestiona viajen Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tanba gasta de'it osan povu. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente hatete prontu halo debate hodi esplika. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e, hodi resposta lamentasaun husi partidu opozisaun iha Parlamentu Nasionál ba viajen Prezidente, tanba sira konsidera gasta orsamentu povu nian. Kestiona saida, sira hakarak debate Parlamentu, ha'u prontu ba. La'ós tanba ha'u iha obrigasaun aprezenta kontas ba sira, lae, ha'u mak prontu atu ba esplika situasaun internasionál, vantajen, dezvantajen, kompara ho tinan 5 liubá, tinan 10 liubá, prezidente sira kotuk halo oinsá, halo saida ba rai ne'e. Prezidente dehan bele buka maneira iha fulan Setembru ne'e halo diskute. No oras ne'e Prezidente rasik prepara ona diskursu relasiona ho komunikasaun ba nasaun sira. Emerenciana Pinto, STL News.